Oˇ, yaꞈ nyi lehˬ teˇ pawˆ hoꞈ caꞈ hkaˆ gaˬ-oˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon mehˍ naˇ. Awˬ hk'awˇ teˇ kawˆ lehˬ, awˬ meh teˇ kawˆ hk'aˇ yaw k'aw jaw naˇ hoꞈ caꞈ hkaˆ k'oˆ naˇ le. Hk'e kaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ a kaꞈ jaw le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha bon pa taw leh gaˬ la-oˬ mehˍ le. Yaꞈ ngaˬ hui awˬ chawˇ saˍ laˍ mawˇ leh le, yawˇ ngaˬ shiˍ la gaˬ la ve teˇ g'aˇ htaˇ le, maˇ k'oˆ chaw hkaˆ hk'aw ve hkaˆ sheh paˍ teˇ maˇ maˇ k'oˆ le, awˬ kehˉ awˬ naˍ maˇ k'oˆ hk'aˇ yaw law yaˇ le, saˍ paˍ saˍ ma maˇ k'oˆ naˇ le. Teˇ g'aˇ le htaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ gu hehˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo, shiˍ ca laˇ ve kaꞈ teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ bon jaˇ leh ha lehˬ hk'awꞈ suhˉ hk'aw teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ bon jaˇ k'oˆ leh ve yoˬ mehˍ awˬ bon mehˍ. Laꞈ sheh htaˇ piˇ sheˍ le, yawˇ kaꞈ ngaˬ hui haꞈ ve pa taw ngaˬ hui pawehˇ hk'aw nyi baꞈ taˍ la ve k'o, bon jaˇ, bon jaˇ mehˍ le. Hk'e te nyi, hk'e te nyi, yawˇ lehˬ luˬ meuˇ, paˍ jaˍ meuˇ leh jaˍ paˍ kaꞈ meuˇ ve ceˇ. Shehˆ yaꞈ sheh, lehˬ luˬ kaꞈ, paˍ jaˍ kaꞈ, jaˍ paˍ kaꞈ, yiˇ pu kaꞈ, yiˇ pu kaꞈ, shehˆ yaꞈ ve yoˬ law le. Laꞈ sheh hk'a hpeuꞈ taˍ piˇ ve aˬ. Chi teˇ hkui awˬ hkawˇ taˇ yaw sheˍ k'oˆ leh maˇ yaw ve mehˍ le. Lehˬ luˬ meuˇ ve awˬ hkawˇ ceh ve a k'oˆ leh, Hk'e nawˬ awˬ to g'a hk'e nyi hk'e te ve ceˇ, haˉ te jaw nyi sheˍ, nawˬ kaꞈ haˉ te jaw nyi sheˍ. A mvuhˇ shawˉ a hawˬ tuˬ ve. Chi awˬ hk'awꞈ nawˉ ve nyi leh yawˇ ve yehˬ shiˍ ma yoˬ chi, laꞈ sheh hk'e te, chi hk'a hawˬ te mehˍ, laꞈ sheh te. Awˬ to pawˆ g'a hpfuhˆ, awˬ to pawˆ g'a hpfuhˆ. Hk'e te, Awˬ htaˇ ve, chi teˇ maˬ gaˬ leh jaw caˇ ve le. Yaꞈ sheh k'o hawˬ daꞈ jaˇ ve te ve. Maˇ heˆ, awˬ htehˉ awˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ e ve k'oˆ ve, nyiˇ toˆ te e, nyiˇ toˆ e. Maˇ hpehꞈ ve shu maˇ awˬ teˇ hpaˍ k'o htaꞈ teˇ toˆ chehˇ. Nawˬ miˬ naˬ hk'a meuˬ nyi ma vaˇ baˬ lo ve. Awˬ shiˍ มาลูกไปมันจะตั้งใจกี่บาทอะไรไหม A lo lo, piˇ paˍ taˇ piˇ pa nyi hk'e k'awꞈ kaꞈ hiˉ puiˉ ve loˍ ve ceh, hk'a dehꞈ nyi mehˍ, hk'a dehꞈ nyi mehˍ. Awˬ viˉ paˍ caˬ g'aˆ chi maˍ puiˉ jaˇ ve le. G'a maˇ g'a ve nawˬ g'aˆ cawˬ ve mehˍ nawˬ. Meuˆ k'ai laˇ ve mehˍ le, yawˇ te maˍ laˇ k'o. K'awꞈ te chehˇ ve awˬ mui htaˇ taˇ nyi sheˍ le, teˇ hpaˍ mui htaˇ nyi chehˇ ve law. A lo, paˍ jaˬ hkawˇ awˬ hkawˇ maˇ kaˇ daꞈ leh, cawˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ te paˍ nyi a nyi k'o a ma te, a ma te na suhˍ jaˇ. ไม่มีไมค์ลอยครับผม Laˇ hoꞈ yaˇ k'oˆ ve, teˇ hkeh tiˉ maˍ ve kaꞈ, te g'a ponˬ ve law. Hpehꞈ jaˇ ve henˇ yuˬ puiˉ jaˇ. Chi k'ehˉ k'o chi k'ehˉ k'awꞈ buiˇ loꞈ e daꞈ ve k'o, awˬ htaꞈ te tawˆ g'a miˬ maˇ k'awꞈ shiˍ. Maˇ kaˇ ve. Naˍ bawˆ k'awꞈ k'ai-o naˍ. Naˍ bawˆ te chehˇ sheˍ laˇ. Naˍ bawˆ ha to loˬ, ha to loˬ.